Au bout du monde, là où la mer semble avaler le ciel, Juliette avançait sur la falaise. Le vent fouettait son visage, mais rien n'était plus violent que ce qu'elle ressentait en dedans. Elle était venue ici parce que c'était leur lieu, l'endroit où tout avait commencé, et peut-être où tout devait finir. C'était un soir d'été, autrefois. Elias l'avait emmenée jusqu'à cet endroit perdu, juste pour lui montrer où finissent les peurs et où commencent les rêves. Ils avaient ri, couru, crié dans le vent comme deux enfants échappés au monde. Et dans ce décor sauvage, ils s'étaient promis de ne jamais se laisser. Promesse naïve, promesse trop grande pour des cœurs fragiles. Puis la tempête était venue. Pas celle du ciel, celle de la vie. Des mots trop durs, des silences trop longs, des blessures qu'ils n'ont pas su guérir. Et Elias était parti, sans explication, sans regard, comme si tout n'avait été qu'un rêve brisé. Alors ce soir, Juliette était revenue seule, marchant au bord du vide, espérant que le vent lui murmurerait ce qu'elle n'avait jamais compris. Et soudain, un pas léger, hésitant. Elle se retourna. Là, à quelques mètres, Elias fatigué, changé. Mais son regard, lui, n'avait pas changé. Il ne parla pas tout de suite. Il s'approcha simplement, tenant quelque chose dans la main. La vieille photographie qu'ils avaient prise ici, la première fois. Froissée, un peu déchirée, mais encore vivante. « Pardonne-moi », souffla-t-il. Trois mots qui lui transpercèrent l'âme. Juliette sentit ses yeux se remplir. Pas de colère, mais de toute cette tendresse qu'elle avait tenté d'étouffer. Le vent s'était calmé, le monde aussi. Alors, au bord du monde, ils n'ont rien expliqué. Rien promis, ils ont juste laissé leurs mains se rejoindre. Et parfois, c'est tout ce qu'il faut pour recommencer à vivre. La leçon, peut-être, c'est que l'amour survit toujours quelque part, même quand tout semble cassé. Parfois, il suffit d'un pas, d'un souffle, d'un retour, pour que le cœur se remette à battre. Si cette histoire t'a touché, laisse un petit cœur, un mot doux, un signe. Et n'oublie pas de t'abonner pour recevoir d'autres récits comme celui-ci. Parce que tant qu'on continue d'aimer, le monde ne s'effondre jamais vraiment.